Aduh. Alhamdulillah, dikit lagi. Besok udah mau bulan puasa. Aduh. Ini si Dila kemana si Dila ini? Dila? Mari. Ya, Cang. Nih, dikit lagi udah mau bulan puasa. Ya. Kita belum nyekar kuburan Kong. Ya. Iya. Ini ngomong-ngomong, ada kembang nggak kembang? Ada tuh di dalam. Ada ya? Iya, kemarin Cang beliin kembang tuh buat nyekar. Ambil dulu. Oke. Kita mau nyekar ke kuburan Kong. Motor udah dilapin, motor udah bersih. Lah, ban-ban nggak apa-apa kali kalau kotor mah. Cang. Nah, iya. Udah, ayo. Kita ke kuburan Kong. Kita nyekar sono. Mudah-mudahan kan kalau kita udah nyekar kan mau dikit lagi belum puasa. Ini kan kita diberi berkah. Ya. Mudah-mudahan kita pada berkah semua mau bulan puasa nih. Yuk. Ada yuk. Ayo jalan. Takut kesorean. Kita kesorean, kita kemalaman. Ya. Kuburan Kong sebelah sono. Ya udah yuk, Cang. Cang, masih lama lagi gak sih? Ya elah, nanya mulu Dila. Bentar lagi udah nyampe makam Kong. Udah ayo. Ayolah. Ikutin Cang aja. Ayo Dila, tuh udah deket lagi tuh nyampe tuh makam Kong. Sih, yang mana? Yang itu tuh. Noh. Ayo Dila, buruan lah. Tuh, ini dia kuburan Kong. Ah, Kita kasih kembang nih. Besok kan mau bulan puasa, kita nyekar dulu di kuburan Kong. Tuh. Biar banyak berkah. Cang, perasaan ini Hah? bukan kuburan Kong dah. Enggak, kuburan Kong dari dulu emang ini. Tapi Encang nggak lupa. setahu Dila ini kayak bukan kuburan Kong. Encang udah ngingetin tuh kuburan Kong tuh madep ngalor, bukannya mana ngadep itu bukan. Emang namanya apa? Ah, Namanya. langkong kita masa nggak tahu? Cang, Cang, nggak salah. Perasaan seingat aku mah kuburan Kong ada di mana? Cang. Dah, lupa. Ayolah Yang kita ke bener. sana. Iya. Waduh, mana udah dikasih kembang lagi. Yaudah kita ke sana yuk. Iya. Aduh, kirain kuburan Kong. Ini yang ini. Cang mah salah sangka. Cang nih makam Kong nih yang ini. Lah iya, Encang lupa. Eh taburin, taburin. Eh taburin. Jelas kembang, gila. Gila, yuk. Cang. Bismillahirrahmanirrahim. Airnya yang banyak kan? dia. Lupa, Encang, bener-bener. Aduh, biar ponakan, biar pada berkah nih cucu. Udah. Ayo kita balik yuk, Cang, yuk. Udah malam. Ntar kita kan pengen puasa nih dan pengen Iya ya, ini taraweh. udah sore ya. Ayolah. Yalah, Ntar telat yang nanti penting kita udah nyekar di makam Kong ya. Iya, ayo, ayo. Udah, yuk balik yuk. Balik, balik, balik yuk. Siramin. Cang, Cang. Yang banyak kan bunganya. Ya, tak. Udah, Ayo, balik. udah. Yuk kita balik yuk. Ayo. Udah sore. Oh, ini makan dia.